Puas yuav muaj txoj hmoo rau kuv rov qab tau ntsib koj dua ib zaug ntxiv lawm os Nkauj Hmoob? Yog tias rov muaj txoj hmoo rau koj thiab kuv rov los sib cuag, txawm yuav tsis yog nkauj nraug li qub lawm los ntshe kuv yuav twb zoo ua txhua tsav txhua yam kom koj kaj siab zoo siab xwb, yuav tsis pub koj quaj ib zaug ntxiv lawm. Vim yog lub sij hawm ntawd kuv lub siab tsis tiag lub plawv tsis tus, thiaj li tso koj plam mus yog luag tug lawm. Hnub no kuv twb dhau los yog ib tug txiv tsev, los muaj cuab muaj yig muaj tub muaj ki tag, los lub siab tsis qhuav dej lub plawv tsis qhuav ntshav, tseem nco nco ib tug nkauj Hmoob tus neeg zoo lus li ntawm koj. Tus kwv no mas nws kuj seev tau ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab nawb, tab sis kuv twb seev tsis tau npaum li koj thiab, los kuj thov zam txim thiab. Es zoo siab ntau hnub no rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv tij muam npaws sawv daws nej txhua leej txhia tug. Es ntev heev lawm lauj uas tsis tau los piav pem tham neej neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Nej cov dab neeg kuj daig ntau ntau txoj kawg nkaus, nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj nug nug hais tias puas tau piav kuv txoj, tus tod los hais tias puas tau piav kuv txoj, tab sis tus twg los tus tsis tau pom tshwm. Twb yeej vim yog hais tias lub caij no los kuj yog caij liaj caij teb thiab, ces thiaj li huas thiab txeeb tsis tau lub sij hawm los piav los tham rau peb sawv daws tau mloog, kom cuag ncua ib hnub txog hnub txog, ib yam li zaj dab neeg Luj Kab. Los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. No lawm tom ntej kuv yuav phab nyas nyas kawg nkaus kom los piav tau ua ntu zus thiab sib txuas zws rau peb sawv daws tau mloog. Es cia rau kuv peb sib cog muab tus me kwv ntawm no lub me neej txoj me kev hlub los piav rau peb mloog seb ho yuav txaus mob siab txaus chim siab npaum li twg. Es cia rau kuv muab piav seev cev li ua kuv tug raws li nram qab ntawm no. Tus kwv los yog tus phooj ywg no nws kuj hais tias, kuv lub npe hu ua Cai no, kuv yog xeem Hmoob Muas, peb nyob rau sab xeev Npos Kaub pem no. Kuv tseem nco tau thaum ntawd yog xyoo 2015 16 ntawd ntag. Kuv tab tom nto hluas kiag li 15 xyoo ntawd xwb. Hluas nkauj mas yav tas los kuv yeej tham tham lawm thiab, tab sis tsuas yog tham lub ncauj lo lus, heev kawg los tsuas tau tuav tes zaum puav xwb, ces yus yeej tsis tshua nco pes tsawg nawb. Tab sis nyob rau zaum ntawd ces kuv muaj ib tug phooj ywg nws tham tau ib tug hluas nkauj yog poj nrauj nyob rau ntawm peb lub zos rau nram hav caij tsheb mus li 30 nas this ntawd. Kuv tus hluas nkauj lawv mas nyob rau hauv xais Cab Lees, uas yog xais Cab Lees nyob rau hauv Npos Kaub no. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg no txawm yaum wb mus tham hluas nkauj ntag. Wb mus txog rau nram nws tus hluas nkauj ces nws txawm hais tias, koj puas muaj phooj ywg? Yog koj muaj phooj ywg no ces koj coj kuv tus npawg no es mus tham ib tug hluas nkauj, mus tham koj cov phooj ywg kom nws txhob laj laj nyob thiab lwm zaus nws thiaj li ua kuv luag tuaj tham koj, es kuv thiaj li tau luag tuaj. Ces kuv tus phooj ywg ntawd tus hluas nkauj txawm coj wb mus yos tham tau ib tug hluas nkauj ntag. Tus hluas nkauj no kuj yog tus poj nrauj ntawd tus phooj ywg thiab, nkawd yog ib phaum neeg xwb. Nws lub npe hu tias Maiv no, nws yog xeem Hmoob Thoj, kuj yog ib tug neeg uas loj siab ntshua plaub hau npws loo zoo nkauj thiab dawb kawg. Ces nyob rau hmo no kuv txawm mus nrog nws nyob. Yus nyob ces yus tseem me nyuam yaus xwb, yus ruam ruam tas zog twb tsis tshuav leej twg lawm, tshuav nws thiab nws ib tug me nyuam hluas me me lawm xwb. Tab sis nyob ces twb tsis kam hais tias yuav ua li cas li. Cov hluas nkauj yav tas dhau los mas yus mus nrog nyob mas yus tsis tshua nyiam pes tsawg, ces hais txog thab thiab dawj xwb mas yus yeej kam kawg. Tab sis ncaj rau tus yus nyiam nyiam tas zog lawm ces yus mas coj xub phaj tiag tiag lauj, hais lus mas hais tib co xub xub phaj. Lawv hais tej qho tsis tshua xub phaj los xwb mas yus nim hais tias, ub, tej ntawd liam dhau lawm mas yus lees txais tsis tau li, haj cas ua cuag li lab nam Xab es thaub huam ua rau niam Fab Maiv thiab Xab tus poj niam nkawd xwb ntag. Hmo no wb kuj nyob nyob los txog rau 11 moos ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, twb lig lig lawm, koj mus tsev, lwm hmo wb mam li nyob dua yom. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, kuv twb nyiam nyiam koj lawm, nrog kuv nyob ib pliag ntxiv tso mas. Ces nws txawm hais ntxiv hais tias, yog tias muaj siab cia saum tiag no ces lwm hmo koj rov qab tuaj wb mam li rov qab nyob dua, hmo no lig lig lawm, tag kis los yuav mus hauj lwm hauj lwm thiab. Ces kuv txawm xav xav ua li ntawd los kuj ua. Yog li ntawd ces thov nws tus lej xov tooj no ces nws txawm muab tau nws tus lej xov tooj rau kuv. Kuv yuav tawm los ces nws txawm hais rau kuv hais tias, mus ob peb hmo rov qab tuaj nrog peb nyob nawb. Kuv thiaj li hais tias, tsis hais ob peb hmo ho lwm hmo xwb, lwm hmo kuj lwm hmo los mas, rov qab tuaj dua nawb. Nws txawm hais li ntawd rau kuv ua rau kuv mob siab tas zog, vim tus hluas nkauj no los yeej zoo zoo nkauj tas zog thiab. Ces kuv txawm nco nco nws tas zog muaj muaj siab rau nws lawm. Lwm hmo xwb ces txawm rov qab tuaj nrog kiag nkawd nyob dua, nws kuj tseem kam nrog kuv nyob li qub thiab. Wb kuj rov qab nyob los kuv txawm tuaj nrog nws nyob tuaj tham nws tau plaub hmo nkaus ntag. Tab sis cov hmo tom qab no ces wb nyias txawm tuaj nyias lawm. Ces hmo ntawd kuv txawm tuaj nrog nws nyob nyob ti nkaus ntshe yog 2 moos nkaus lawm ntag. Hmo ntawd ces nws niam thiab nws txiv tsis nyob lawm. Nws niam thiab nws txiv lawv ces lawv ua xa nas yug qaib yug npua ces nws niam thiab nws txiv txawm mus pw nyob rau xa nas tag, ces tshuav nws thiab nws tus niam hluas me me lawm xwb. Yav tas dhau los mas kuv tuaj nrog nws nyob ces yeej tsuas tau hais tias tuav tes thiab khaws zaum puav me ntsis me ntsis xwb mas twb zoo siab tas zog lawm. Yeej hais ncaj hais tias nws yog thawj thawj tug hluas nkauj uas yus tau chwv ntau dua ntais no los mas. Yus kuj tsis paub hais tias xyov yus puas yog thawj tug ntawm nws, tab sis nws yog thawj thawj tug ntawm yus mas yus nco tau txhua tsav txhua yam zoo tshaj plaws na. Thaum ntawd wb nyob los ti nkaus 2 moos ces kuv txawm hais rau nws, tso dag rau nws hais tias, Es nrog koj nyob lig lig lawm, nkees nkees mus tsev lawm ces hmo no kuv nrog koj pw xwb mas yom. Kuv txawm tso dag li ntawd rau nws ntag. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Seb puas pw xwb los, yog hais tias pw ces pw xwb tiag. Kuv lub siab xav zoj hais tias yog niag tsov tom hluas nkauj no hais khwv diam las ib pliag kuv ua tiag ntag. Ces thaum ntawd me nyuam yaus tham lus mas pheej tab nyiam nyiam tso dag ces yus tsis ntseeg siab pes tsawg ces pheej tab muab qhov ntawd coj los hais hais thiab hais hais thiab hais ces nws pheej tab teb hais tias kam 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 no tas li xwb ces txawm ua rau kuv ntseeg siab maj cai lawm ntag. Kuv txawm xav hais tias yog ib tam tseeb no pw kuj pw seb. Ces ib pliag ua cas nws txawm hais rau kuv hais tias yog pw no ces cab koj lub tsheb los rau tsev no es kuv mus kho chaw tso. Ces nws txawm mus kho chaw lawm, kuv thiaj li cab zoj kuv lub tsheb coj los mus nyob rau hauv lawv lub tsev ces kuv txawm los nrog mus pw ntag. Kuv xav ntshe hais tias ntshe nyias pw nyias ib qho chaw no. Tab sis ua li cas thaum nws pua tau chaw, nws hu kom kuv los pw kuv saib no ua cas wb pw ib lub txaj xwb, ua rau kuv haj cav tshee kawg nkaus li lub sij hawm no. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Kuv li kuv nyiam pw nyob rau rooj txag xwb ces koj mus pw puab rau sab phab ntsais, kuv pw puab rau sab rooj txag. Ces kuv txawm txav zoj mus pw puab rau sab phab ntsa lawm ntag. Ces thaum no wb los pw zoj ces kuv kuj tsis paub yuav li cas li, kuv txawm pw ntxeev tiaj tiaj ywm xwb ua cas kuv saib nws txawm los pw tib tug ntxeev tiaj kov kov xov tooj. Tus duab ntawm lub xov tooj ntsa tuaj mus rau nws lub ntsej muag ua cas plhu yuav soob xais thiab ntxim ntxim hlub tas zog. Kuv thiaj li ua siab tawv qhawv tib tug tshee nas mus khawm nkaus nws lub duav los ua cas nws tsis hais li cas li thiab. Kuv xav zoj tias ab ua cas nws tsis hais li cas li, ces kuv txawm plhws zoj nce zog rau pem nws xub ntiag, nws thiaj li tuav nkaus kuv sab tes thiab tias koj yuav ua dab tsi? Kuv txawm hais rau nws hais tias noj noj kuv. Thaum ntawd ruam ruam mas tsis paub muab dab tsi li coj los keb ces yus tias noj noj kuv noj noj kuv, cia kuv khawm koj no. Ntshe nws yeej nyiam nyiam yus thiab ces nws kuj tsis hais li cas nws kuj tso yus sab tes thiab. Thawj thawj zaug hauv yus lub neej uas tau chwv poj niam lub cev mas haj cav ua rau yus tshee tshee tas zog thiab. Kuv xwv tau tias rhiab rhiab kuv sab tes tas zog, haj cav xob ib ce pob qa kaws sawv zom zaws thiab. Ces kuv txawm pw li ntawd ntag. Ua cas tib pliag xwb nws muab nws lub xov tooj tso plhuav tseg, nws txawm tshem kiag kuv sab tes thiab nws los muab kuv caij nkaus. Nws pw kiag rau saum kuv xub ntiag sab saud ces nws txawm hais rau kuv tias, Pw li no mas zoo pw tshaj plaws li yom. Thaum no kuv ntsia nws mas kuj tsis luaj twg thiab tab sis kuv ces ntuj, pas hlob pas yau hawb hawv huav npaum nkaus li koj ib kawg qos nce nto ib plas toj xwb ntag. Kuv thiaj teb rau nws tib tug tshee noj tshee na hais tias ntag, niam zoo pw kawg ntag. Nws hais tias zoo pw tshaj plaws li os, kheev lam tau pw li no tas li mas yom. Ces wb txawm sib hais sib hais sib tham sib tham li ntawd, yus ruam ruam twb tsis paub yuav ua li cas, thaum ntawd mas yus ib ce tshee na kub lug npaum nkaus li ua npaws lawm xwb ntag. Ces thaum no nws muab kuv tsuam tsuam tuaj sab saud ces yeej hais ncaj hais tias yus txiv neej yawg lub zog yeej sawv thiab ntag. Tib pliag xwb ces ua cas nws tseem muab kuv xuas ntag ua rau kuv haj cav ceeb ntshai. Vim thawj thawj zaug ntawm yus lub neej xwb tsis tau ntsib dua li no ces yus haj cav ceeb ntshai thiab nti pij poog thiab tsis kheev rau nws chwv yus li thiab ntag. Kuv muab nws xyeeb hlo ua nws nrov poog rau sab tod, ces kuv txawm muab nws nce hlo tuaj rau sab saud thiab ntag. Nws thiaj li tias txhob ua li ko rau kuv. Kuv tias nej txhob ua nyuaj nyuaj mas peb twb nyiam nyiam nej lawm es kam kiag xwb mas yom. Thaum ntawd ruam li ruam twb tsis paub hais tias xyov yuav ua tog twg tuaj mus, xyov yuav tshawb tog twg tuaj mus tab sis haj cav taij li ntawd thiab. Nws thiaj hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces nej puas kam yuav peb mas, yog tias nej kam yuav mas peb thiaj li kam rau nej thiab. Lub sij hawm ntawd mas yus ua qig qawg ib ce kub lug nto ntuj plaws. Kuv txawm lees kiag rau nws hais tias yuav ntag, yog koj kam rau kuv ces ua tag nrho yuav kuv coj kiag koj mus xwb ntag los kuv yeej kam kawg. Peb txiv neej mas lub sij hawm uas peb ib ce kub lug tshee nas nto plaws ntsej muag liab ploog li no lawm mas ua yuav, txawm yuav yog puag tom tej hav khaub hav pos ntxhov qua niab xwb los tsis hnov lub li lawm ntag. Ntuj los nag xauv npo los tsis hnov ntub li ntag. Tshav ntuj kub sov npaum li twg los tsis hnov sov tsis hnov tawm hwv li lawm ntag. Yeej yuav dawj kom tau qhov ntawd tag mas mam li nres tau. Lub sij hawm ntawd ces txawm tus sab hauv yuav hais li cas los yus yeej lees tag li ntag. Nws txawm yuav hais tias ua tais puas kam yuav, yus yeej hais tias kam. Nws tias yog li ntawd cog lus los yus yeej cog. Nws txawm tias ua tais yuav tsis kam yuav ces thov kom yus tuag no ntag los yus lees kiag tias tau kawg, tsuas yog koj kam kuv yuav kiag xwb, kuv tsis yuav mas kuv mam ua kiag li koj hais. Mas qhia rau cov me ntxhais na, lub sij hawm ntawd ces txawm nej yuav hais li cas los yog lawv dawj nej li ntawd lawm ces lawv yeej yuav lees kom tag li. Nej tab tom hais rau kom lawv uas muaj ncauj kev los tab nej, nej swb lawv xwb. Tib txoj hauv kev uas nej tsis xav kam ces kav tsij qhaib hauv caug qhaib ceg kom nruj nruj zoo zoo es pw ua ntsais los ze tsis tsaug taw rau xwb mas thiaj yuav dim na. Ho nej tseem xav hais tias yuav los cav kom yeej es kom lawv cia li tsum no ces tsis muaj hnub li. Lub sij hawm ntawd txiv neej ces yeej tias ntuj vau los mam txheem ho teb pob los mam nres. Es cog lus tej no xwb yuav pab tau dab tsi? Ua neej los laus tas li no tau pom dua ntuj vau dua ib npag. Ces lub sij hawm ntawd kuv txawm lees li ntawd rau kuv tus hluas nkauj tag ces wb thiaj li tau muaj txoj kev sib hlub kev nkauj nraug nyob rau hmo ntawd. Sim neej no nej cov poj niam kuv kuj hnov hnov nej hais tias thawj thawj tug ntawm nej mas nej yeej nco kawg nkaus thiab. Tab sis hais rau nej os, tsis paub tias luag lwm tus zoo li cas xwb. Kuv yog ib tug txiv neej thiab tab sis thawj thawj tug hauv yus lub neej, yus yeej nco tshaj plaws li thiab nawb. Cov tom qab lawm ces txawm yuav zoo yuav phem li cas los hauj sim os, tus uas yus nco tau ntev thiab nco tau zoo tshaj plaws ces yeej yog thawj thawj tug uas ua yus tshee nas ib ce nto hws daws li ntawd, mas yus thiaj li nco ntev tshaj plaws xwb. Txij ntua zaum ntawd los ces yus tau paub txoj kev sib hlub kev nkauj nraug li no tas lawm thiab mas yus haj yam yim huab nco yus tus hluas nkauj. Kuv ces yeej tuaj ua ntu zus tuaj tas li, wb mas yeej sib hlub sib nco tshaj plaws. Tab sis yus txom txom nyem xwb ces kuj yuav tsis tau ib yam dab tsi tuaj khoom plig, tuaj kev zoo siab rau nws li. Kuv tseem nco tau thaum ntawd txog koj lub hnub yug es kuv twb tsis muaj nyiaj twb tsis paub yuav npaj dab tsi rau koj thiab tshwj xeeb mas thaum ntawd kuv twb tsis paub hais tias yog koj lub hnub yug. Ua ntej hmo ntawd kuv twb tuaj nrog koj nyob tab sis koj kuj tsis qhia tias lwm hmo yog kuv vas kawj los yog tias yog kuv lub hnub yug es koj yuav qhov khoom plig tuaj kuv. Tej zaum koj yeej paub hais tias kuv txom txom nyem tas zog es koj thiaj li tsis hais. Hmo ntawd kuv tuaj txog ua cas nej nyob coob coob tas zog nplawg pem ntiag. Kuv txawm txaj muag tsawv tias ab ua cas hmo no nej yuav coob ua luaj es yog nej ua dab tsi? Ua cas txawm hnov koj cov phooj ywg hu zom zaws hais tias tsuag tsuag koj tus hluas nraug tuaj lawm lauj, mus coj nws los nrog peb nyob tom no seb nws yuav dab tsi rau koj. Ua rau kuv txawm txaj muag kawg vim kuv yeej tsis npaj txog qhov dab tsi. Txom txom nyem nyiaj ib puas ib kis xwb yeej tsis muaj ntsaws hnab ris. Ces koj mam li los coj kuv hais tias hmo no yog kuv lub hnub yug es zoo siab koj tuaj koom koj los nrog peb nyob ua kev zoo siab ua kev lom zem rau kuv nawb. Ces kuv thiaj li los nrog koj los rau tom no. Nej cov phooj ywg txawm los nrog kuv tuav tes zom zaws thiab hais tias tuaj los yawm yij, koj yog yawm yij lawm lauj, peb muab koj hu yawm yij xwb. Tab sis nim no ces tseem yawm yij qaib qus xwb, lwm hnub ua li yog yawm yij tiag tiag los kuv tsis pom qab yuav teb li cas rau lawv. Koj cov phooj ywg lawv ib leeg lawv mus yuav tau ib las npias los txawb pawg pem lub dab pem vog, ho kuv ces twb tsis muaj nyiaj yuav yuav tau ib yam dab tsi rau koj, tsuas nyob de tes nrhuj nrho ntsia lawv nrog nej haus nej cov npias xwb. Hmo no peb kuj nyob lom zem xauv npo noj khev tshuab khev ua hnub yug rau koj haus npias. Txog rau ib tag hmo ib chim qaug qaug tas zog lawm, lawv tus twg los tus niam hais tias koj niam thiab koj txiv twb tsis nyob lawm ces neb twb sib sib hlub lawm ces hmo no nws tuaj koom koj hnub yug ces qhia kiag txoj kev hlub pub rau nws nawb, coj nws mus nrog koj pw kiag, qaug qaug npias lawm ces txhob pub nws mus tsev. Lawv haj cas hais zom zaws li ntawd, kuv tus hluas nkauj thiaj li teb rau lawv hais tias cia seb pliag nws mus puas tau, yog tias nws mus tsis tau no los mam li pua chaw hauv no rau nws pw. Tab sis lawv twb tsis paub hais tias qhov tseeb tiag ces txog nws kev niam txiv no ces wb twb muag los lawm ntev. Yus mas haj cas xav thiab zoo siab twj ywm ib leeg li no rau hauv nruab siab xwb. Ces ib chim peb haus npias haus cawv tag ces lawv nyias mus nyias vaj nyias tsev tag, ces kuv tus nkauj wb mam li ntsaig tej ntawd cia tag ces wb mam li los pw. Kuv kuj rov qab los nrog nws pw li qub thiab. Lub sij hawm no mas kuv nco tau hais tias kuv tuaj ntawm nws heev tiag tiag, kuv lub neej ces ib nrab ntaus nyob rau nram kuv tus hluas nkauj kiag lawm xwb. Mas hluas nkauj thawj thawj tug li no mas yog tias lawv nyiam nyiam yus li no mas thaum ntawd yus ruam ruam yus tsis paub. Lawv nyiam nyiam yus thiab ywj ywj yus li no ib ntus ces haj cas ua rau yus mloog tau hais tias muaj tso dhuav yus siab thiab muaj tso meem yus txom. Yus mloog tau hais tias yus zoo nraug kawg nkaus li lawm ntag, ces yus txawm xav ua hluas ntag lauj. Xyov yog txhua tus txiv neej yeej zoo li no los xyov yog kuv ib leeg xwb. Kuv mloog tau hais tias thaum ntawd kuv maj ncaim kuv tus kheej kawg nkaus. Kuv xub xwm hais tias kuv tus hluas nkauj no zoo nkauj npaum li no, es nws twb nyiam kuv tag npaum li no, lwm tus los yeej nyiam kuv yam nkaus, ces kuv txawm xav ua hluas. Thiab lub sij hawm uas yus muaj ib tug hlub zoo zoo li no lawm mas, xyov cov nyuag tsov tom hluas nkauj no los ua cas yuav nyiam yus luaj li thiab tiag. Txawm koj zoo zoo nraug los yog koj tsis tau muaj dua ib tug hluas nkauj li no mas, tsav neeg kuj tsis tshua nyiam koj luaj twg thiab. Tab sis koj zoo nyuag ua dog ua dig li kuv xwb los, thaum koj muaj ib tug hluas nkauj swm no lawm ces zoo nkaus li tus twg los tus haj cav nim yuav nyiam nyiam yus tas zog, tus twg los tus nim yuav xav xav thab yus tas zog, mas ua rau yus mas lub plawv nyob tsis tswm li ntag. Muab xav txog thaum ntawd mas kuv siab phem tshaj plaws. Thaum ntawd ces nws tus phooj ywg poj nrauj ntawd, xyov cas nws ho tau kuv tus lej xov tooj qhov twg los thiab. Nws txawm sau sau ntawv tuaj rau kuv thiab hu hu xov tooj tuaj rau kuv ntag. Yus mas yeej tsis tshua nyiam luaj twg thiab, yuav kom zoo nkauj npaum li yus tus mas yeej tsis zoo npaum thiab yus yeej tsis nyiam npaum, tab sis yus lub siab tsis tus ces xav vam tau ntau no ntag. Nws txawm hu xov tooj tuaj rau kuv thiab nws hais rau kuv hais tias, Eb, kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias koj mas nim haib haib tas zog li. Kuv xav sim xav paub seb Hmoob tej tub zoo li nej puas yuav haib raws li lawv hais tiag. Thaum no mas yus haj cav khav ntxhias thiab tias, Ub, kuv mas haib hos, haib npaum tod npaum tid thiab ntag. Sib tham muaj siab ntsuav los ntawm txoj niag kev niam txiv qias neeg tsov tom xu siab no. Ces nws txawm teem tias kuv puas kam tuaj mus ntsib nws ib zaug. Kuv thiaj li tias kam kawg, saib yuav ntsib qhov twg xwb tiag. Ces nws txawm tias kom wb tuaj mus sib ntsib nyob rau tom tsev liaj. Ces nyob rau hmo ntawd kuv txawm tuaj mus tham nws, wb txawm mus sib ntsib nyob rau tom tsev liaj. Xyov li cas kuj tsis yog los los txwm hais rau cov poj niam uas ua ib zaug neeg los lawm thiab. Nyob li ntawm nej lwm leej lwm tus ces tej zaum nej kuj coj zoo thiab, tab sis nyob li ntawm tus ntawd ces kuv yeej mloog tau hais tias zoo nkaus li nws yooj yim kawg nkaus li. Tuaj mus txog ntua ces yeej tsis hais nyuaj li, cia li sib teem tuaj sib ntsib ces tuaj ntxog cia li nphawv nphoov xwb. Thaum wb pw ua ke ntawd tag ces rov qab los txog rau tom tsev, ces kuv mam li rov qab los mus tham kuv tus hluas nkauj, mam li rov qab mus kom nws qhib qhov rooj, kuv rov qab mus nrog nws pw. Lub sij hawm no mas kuv yeej ua li no ntu zus, yam uas kuv tsis qhia kuv tus hluas nkauj paub li. Kuv mam li hiam tshaj plaws li xav txog thaum ntawd, txawm kuv yog koj los ntshe kuv yeej ua ib siab tu siab nrho thiab kuv me hluas nkauj. Cas kuv yuav mus lim hiam tshaj plaws li, ntiaj teb no yuav tsis tseg txoj kev lim hiam rau leej twg li, kuv yuav muaj ib leeg sau tag nrho li. Es tsis mus tham leej twg tseem tham kiag koj tus phooj ywg thiab. Thaum ntawd yus mus nrog tus poj nrauj pw tag, yus mam li los mus nrog yus tus hluas nkauj pw. Es hluas nkauj tsis paub dab tsi, tuaj txog ntua nws niam plhws ntshis yus hlub hlub yus tas zog. Yus tuaj deb deb tuaj yus me ceg ris tej los av tag los nws niam khoov ntshis los qaws kiag los plhws zog tias ua cas koj yuav loj av ua luaj. Yus hais tias kuv loj loj av es, kav liam kuv tsis nrog koj pw saum txaj kuv lam khooj hauv no xwb. Nws thiaj li tias txhob hais dab tsi li ko mas, loj av li ko xwb nws yuav ua cas na, loj av li ko xwb kuv yeej tsis qias koj li, kav tsij nce los nrog kuv pw. Yus mus txog yus niam tias hmo no kuv sab sab wb txhob sib thab. Nws niam tias yog koj sab sab ces koj puag kuv pw xwb os, tab sis nws twb tsis paub qhov tseeb tiag yus twb mus nrog yus tus poj nrauj pw los lawm. Muaj qee hmo yus tuaj txog nws tias koj puas tshaib plab, yus tias tshaib kawg, nws tias yog koj tshaib plab ces peb noj hmo tas lawm tsis muaj dab tsi noj, ces kuv mus yuav mij los hlab rau wb noj yom. Lub caij nyoog ntawd mas tsis paub hais tias nej zoo li cas xwb, tab sis nyob li ntawm kuv ces mij ces yog ib yam zaub uas qab tshaj plaws rau kuv li, mij thiab qe os. Hluas nkauj tias hluas nkauj yuav yuav mij rau yus noj no xwb mas yus saib yog ib qho khoom uas tshwj xeeb tshaj plaws. Ces yus txawm ua txuj yig rau nws tias kav liam kuv tsis noj, los nws niam nam qhi mus yuav kiag tau coj los ua rau yus noj, nws mam hlub hlub yus tas zog. Xyov yog lub ntuj npam los xyov yog lub ntuj muaj qhov muag pom. Nyob li ntawm yus ces ntshe yog lub ntuj npam lawm ntag, tab sis nyob li ntawm nws ces ntshe yog lub ntuj muaj qhov muag pom es lub ntuj pab lawm ntag. Muaj ib zaug ces kuv txawm rov qab tuaj tham niag poj nrauj. Kuv yeej tuaj zaum twg ces yeej yuav tham ob leeg ob leeg li, tab sis kuv txawm tuaj rau ntawm tus poj nrauj ua ntej ces mam li mus rau pem nws. Ces kuv txawm tuaj txog rau ntawm tus poj nrauj lawv lub tsev, kuv txawm tuaj nrog nws nyob. Nyob rau zaum ntawd ces wb txawm tuaj nyob rau ntawm lawv tog tsev ces wb txawm sib teem tias rov qab mus ua si yam. Rov qab mus ua si rau tom tsev liaj no ces nws txawm tias mus ces mus xwb tiag. Ces wb txawm npaj yuav mus, ces ua cas yuav tom thawj ua luaj li thiab kuv tus hluas nkauj tab tom tuaj txog ntua rau ntawd thiab. Ces nws txawm tuaj pom wb nyob ua ke sib tuav tes rwb rawv li ntawd lauj, ces nws cia li lem fiav rov qab lawm lauj. Ces kuv cia li ntsia ntsia xwb, kuv yeej tsis quav ntsej li thiab ntag. Kuv yeej paub hais tias nws pom tej zaum nws yuav chim thiab yuav tu siab, tab sis kuv ntseeg kuv tus kheej hais tias kuv kav tsij mus ua kuv yam hauj lwm no tsuag tsuag kom tiav los yog kuv rov qab mus ntxias nws yuav tsum zoo siab xwb. Ces kuv yeej tsis quav ntsej li thiab, thiab kuv tsis nyoo xiam ntsej muag rau tus poj nrauj ntawd ces kuv thiaj li tsis mus raws thiab. Tus poj nrauj ntawd txawm hais rau kuv hais tias, koj tsis ntshai koj tus hluas nkauj tu siab los? Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tsis ntshai li os, kuv twb muaj koj lawm, yog nws tu siab ces kuv yuav koj kiag xwb mog. Haj cas hais khav theeb ntxhias rau nws thiab. Ces kuv thiab niag poj nrauj wb txawm rov qab mus ua si kiag lawm thiab lauj. Kuv yeej tsis nco qab quav ntsej txog kuv tus hluas nkauj. Xav txog thaum ntawd mas cas yus yuav siab phem ua luaj. Txawm niaj hnub nim no nej hnov kuv zaj dab neeg nej yuav cem hais tias kuv siab phem niag tsov tom lim hiam no los kuv yeej nyoo lees txais vim kuv yeej tau siab phem lawm tiag. Rov qab thaum kuv tus poj nrauj wb mus ua si txaus txaus, muaj kev niam txiv txaus txaus rov qab los txog, ces kuv mam li xa nws los mus rau ntawm nws tsev, mam li los mus rau pem kuv tus hluas nkauj. Kuv mam li los mus hu xov tooj tsa kuv tus hluas nkauj hais tias kom nws sawv los qhib qhov rooj es kuv yuav rov qab los mus nrog nws pw. Ces kuv tus hluas nkauj quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij hauv xov tooj, nws yeej tsis tau pw, nws tseem zaum nyob rau hauv qhov cub xwb. Nws hais rau kuv hais tias koj siab phem phem, koj tsis hlub kuv, kav liam puas chawj os, koj kav tsij mus nrog nws nyob. Tab sis kuv txawm los ntxias los thov txim ntag. Lub sij hawm ntawd mas kuv yeej tsis paub hais lo twg li, kuv tsuas paub hais lo tias thov txim thov txim li no ntshe yuav ntau li 20 zaus nkaus. Muab hais kuv tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog ib tug neeg hlub hlub yus tas zog ces thaum nws hnov yus lo lus thov txim li ntawd xwb nws kuj siab muag, nws kuj qhib qhov rooj rau yus mus nrog nws nyob, rov qab mus nrog nws pw. Yus maj mam ntxias, kuv yeej paub hais tias nws tsis tau zoo siab, tab sis nws tsis xav pom kom yus chim thiab nws tsis xav kom yus thiab nws sib chim ces nws txoj kev chim siab es nws lam muab npog tsuj nthi rau hauv ko taw es ua lub ntsej muag luag nyav thaum ntsib yus thiab hais lus rau yus xwb thiab dag tias nws zoo siab no kom yus kaj siab xwb. Ces thaum no yus rov qab los ntxias ntxias nws, yus paub tias yus ua txhaum lawm no ces kuv rov qab los coj zoo zoo rau nws, rov qab hu xov tooj nrog nws tham tas li. Thaum no ces niag poj nrauj hu xov tooj tuaj nrog kuv tham los kuv tsis khoom tham li lawm, kuv tab nrog kuv niag hluas nkauj tham xwb, vim kuv paub hais tias yog kuv nrog niag poj nrauj tham ces kuv tus hluas nkauj yuav paub ntshe nws yuav chim thiab. Ces thaum twg kuv los nrog poj nrauj tham ces ib sib ceg sib ceg xwb, niag poj nrauj hais tias koj twb tias koj tsis tham koj niag hluas nkauj lawm no ne, ua cas koj tsis khoom txais kuv li, puas yog koj tseem mus tham lwm tus hluas nkauj lawm? Kuv hais tias tsis yog, npaum ub npaum no dag li tom li tid mas wb haj cav sib ceg sib ceg, xa niag poj nrauj mas quaj zuav zuav rau kuv thiab. Thaum ntawd yus yog ib tug me nyuam tub me me aiv xwb, tab sis yus haj cav muaj nuj nqis kawg rau tej me hluas nkauj, tus twg los tus quaj zuav zuav rau yus mas yus haj cav muaj siab thiab khav theeb kawg. Tab sis dhau ntawd los ces yus lim lim hiam tas zog, yus txawm mus ua hluas tham tham hluas nkauj. Niag poj nrauj ces kuv yeej tsis tshua quav ntsej os, rau qhov hais tias yus yeej muaj yus hluas nkauj swm lawm thiab yus hluas nkauj los yeej paub yus siab rau tus poj nrauj. Tus poj nrauj ces yeej hais ncaj tias nws zoo yam li pluag mov uas noj yooj yim dua ces yus mus noj xwb. Tab sis nws lub siab luv dua kuv tus hluas nkauj ces yus lub siab yeej tsis tshua npuab npaum li yus tus hluas nkauj na. Kuv tus hluas nkauj quaj quaj tas zog hais kuv hais tias kom kuv txhob ua ua si lawm. Los kuv hais tias ib hnub twg tom ntej no wb twb yuav sib yuav, sib yuav tau kuv twb tsis ua si lawm na. Kuv ua si tam sim no kuv twb tsis mus yuav poj niam ne thiab kuv twb tsis mus tham hluas nkauj, kuv tsuas yog nrog tej phooj ywg haus dej haus cawv xwb, ua si xwb. Koj yuav tsum siab loj thiab hos, yuav los ua ib tug niam tsev mas yuav tau xyaum siab loj thiab. Ces nws quaj quaj khaws tseg xwb. Tab sis kuv tus hluas nkauj no mas txawm nws yuav tu tu siab mas yuav muab cem cem tag los yus tuaj txog nws yeej tseem hlub plhws ntshis yus xwb. Tab sis thaum no yus yog ib tug nyuam hluas ces yus tab tom ua si ces yus nyiam nyiam rau txoj kev ua si tas zog lauj, ces muaj ib tug khoo yus no ces ua rau yus meem meem txom tas zog. Lawv yim hlub yus mas yus yim meem txom, lawv yim quaj rau yus mas yus yim npau taws, lawv yim hu xov tooj rau yus mas yus yim tsis xav tham mas yus muab xov tooj kaw tas li, thiaj muab lawv nyiag nplov tas li xwb. Kuv tseem nco tau xyov thaum ntawd yus xav yus li cas yus ntseeg yus tus kheej dhau lawm thiab. Nyob nyob ces kuv txawm xav tias kuv niag hluas nkauj no tham los ntev lawm ces nyuam qhuav sib tham li no xwb nws twb khoo yus npaum no lawm, yog lwm hnub sib yuav tau thiab ces ntshe haj yam kav liam ua siab muab lawj pov tseg lauj. Ces kuv txawm hu xov tooj rov les mus rau nws ntag, tsis muaj dab tsi hais ntau li. Kuv cia li hais rau nws hais tias wb twb sib tham tau tsib lub hlis no ntev ntev lawm thiab ces wb sib lawj nawb, wb sib tso, kuv tsis tham koj lawm. Nws hais quaj zuav zuav rau kuv hais tias yog ua li cas no, yog kuv phem qhov twg, kuv zoo tsis txaus rau koj qhov twg hais los sob, kuv mam li hloov rau koj es koj txhob tso kuv. Kuv tias tsis muaj dab tsi hais ntau ntau li, tab sis kuv dhuav koj lawm. Kuv nrog koj ua si txaus lawm es wb sib lawj xwb, txij hnub no lawm tod kuv yuav tsis tuaj tham koj ntxiv lawm. Koj los txhob hu xov tooj rau kuv ntxiv lawm thiab. Ces thaum ntawd nws tias nws tsis kam tso kuv no ces kuv hais rau nws tias kav tsij tso kuv, muab kiag kuv nplov mus. Los nws quaj dub rhe dub rhe hauv xov tooj, nws tsis kam tso kuv li. Kuv muab nws cem cem tas zog, xav los txog lub sij hawm ntawd ua cas kuv yuav lim hiam ua luaj, ua cas kuv yuav hlub koj ua luaj kuv me hluas nkauj. Yog tig tau rov qab es tig tau lub sij hawm ntawd rov los ntshe kuv yuav muab txhua tsav txhua yam kho dua, puag thaum pib los mus rau puag thaum xaus, es kuv yuav hais lus zoo zoo rau koj, kuv yuav tsis ua phem rau koj. Ntshe hnub no kuv twb tsis khuv xim npaum li no. Txawm tias wb yuav tsis sib tau los ntshe kuv twb yuav tsis nco koj npaum li no. Kuv tseem nco tau thaum ntawd wb sib ceg sib ceg ces koj quaj quaj tas zog, koj hais tau ib lo lus rau kuv hais tias, Cai, txawm hais tias wb yuav tsis sib tham, koj yuav tsis tham kuv lawm los tsis ua cas mog, tab sis ntawm kuv tus kheej ces koj yeej tseem yog kuv tus hluas nraug, kuv yeej tseem tham koj, kuv yeej tseem tos koj nawb mog. Es koj mus yog hais tias hnub twg luag tsis hlub no ces koj nco ntsoov hais tias tig rov qab los, kuv yeej tseem nyob ntawm thaj chaw qub lub tsev qub tos koj rov qab los hlub dua ib zaug ntxiv. Mas nws haj cas hais zoo nkaus li cov niag nam, cov niag movie lawv ua ua thiab kuv mas haj cas hnov xum siab xob pob qa kaw zom zaws thiab lub sij hawm ntawd. Kuv txawm hais rau nws tias, Ua li ntawd los mas hnub twg yog luag tsis hlub kuv mam li los, tab sis yeej tsis muaj hnub kuv rov qab los li lawm. Ces kuv txawm muab xov tooj tua kiag thiab muab nws nplov kiag lawm thiab. Thaum ntawd mas kuv phem tas tas li. Kuv muab nws nplov kiag ces kuv yeej tsis tiv toj nws li lawm. Kuv tau tau zoo los mus ua si, los mus tham hluas nkauj, los mus nrog tej phooj ywg haus dej haus cawv tau ib lub hlis ntau nkaus. Ces thaum no yeej tsis nco qab nco tsis nco qab mob siab li os. Muaj ib hmo ntawd ces kuv thiab kuv niag phooj ywg txawm rov qab mus ua si txog rau nram lawv lub zos. Ces kuv txawm coj nws mus rau pem kuv tus hluas nkauj ntag, vam tias rov qab mus xauj no es coj kuv tus phooj ywg mus nrog nyob mus nrog tham no ntag. Ua cas thaum mus txog ces nws twb muaj ib tug Hmoob tuaj zaum nrog nws tham nyob rau hauv tsev lawm. Ua rau thaum no kuv mam hnov mob siab, tab sis kuv yeej tseem ntseeg tias tej zaum nws tseem nyiam kuv no ces kuv haj cas mus ua tib tug muaj plhus ntxiag, ua txuj ua tus mus hais twm twm nws ntag. Nrog nws hais lus ib pliag ces nws kuj hu kuv thiab, ces kuv yeej ua txuj hais tias wb tsis yog nkauj nraug li lawm, kuv txawm hais tias kom nws coj kuv mus tham hluas nkauj, coj wb mus nrhiav tham hluas nkauj tham nws cov phooj ywg no ces nws txawm hais tias tau kawg, ces nws txawm tseev nkaus nws tus hluas nraug sab tes coj wb mus tham hluas nkauj ntag. Kuv mob siab tshaj plaws thaum no. Thaum kuv paub hais tias nws muaj dua ib tug hluas nraug tshiab lawm mas khib kuv tshaj plaws li lauj, kuv npau taws vog, kuv ces xav tua neeg lawm xwb ntag lub sij hawm ntawd. Tab sis wb twb sib tso lawm ces kuv ua tsis tau li cas li. Kuv txawm sab laj rau kuv niag phooj ywg tias npau taws npaum li no ces wb mus muab niag hluas nraug ntawd ntaus kiag xwb yom. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Ua li ko tsis yog na, koj twb paub hais tias koj khib, koj twb paub hais tias koj npau taws koj muab tso dab tsi na, twb tsis yog koj hluas nkauj lawm koj mus ntaus dab tsi. Tam sim no yog lawv tus hluas nkauj lawm lauj. Koj cem tag li lawm lauj npawg lauj, koj tus hluas nkauj siab zoo npaum li ntawd, loj siab dawb zoo nkauj npaum li ntawd, koj muab tso thiab ces koj tag li lawm. Thaum no ces kuv mam li tig mob siab tig khuv xim, chim siab tshaj plaws los ua tsis tau li cas lawm, tam sim no nws tsis quav ntsej kuv li lawm. Kuv tias kuv mus tsev lawm no los nws tias kav tsij mus, nws tsis cheem tsis hu li lawm. Yav tas dhau los kuv tuaj nrog nws nyob, kuv tias kuv mus tsev no mas nws cheem cheem kuv tias nrog kuv nyob ib pliag mam li mus mas, los yus tias kuv tsis khoom kuv muaj hauj lwm thiab kuv yuav mus. Nws cheem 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 tsis tau yus lawm ces yus mam li mus lawm, ua ntej yus los mus xwb los nws twb nim los khawm yus ib teg los hnia yus ib pas yus mam li mus lawm. Tab sis nim no ces tus ntawd ua cas yog nws tus hluas nraug lawm tsis yog yus ntxiv. Mob mob siab nco nco nws tshaj plaws ua tsis tau zaj twg. Tau kuv nco nws ua luaj thiab los nws yog ib tug neeg uas coj zoo zoo thiab hlub hlub yus tas zog. Yus nyob yus pem tsev, nws nyob nram tsev, nws mus tab laj los nws hu xov tooj rau yus tias, Cas hnub no kuv mus tab laj, kuv yuav ob cev khaub ncaws rau wb hnav, yuav tsho khub rau wb hnav. Los yus muab nws cem cem hais tias, Yuav ua dab tsi cas yuav phob nyiab loj ua luaj thiab kuv yeej tsis khoom nrog koj hnav li. Muab nws cem thiab cem ces nws cia li ua li ntawd mas kuv mam tsis yuav lawm os, cia li hais tib tug nphab tsum li ntawd lawm xwb. Thaum kuv mob mob siab ces kuv mam li muab nws tus npawb xov tooj coj los tshawb daws nplov los tshawb tsis tau li lawm. Ces tau ob hmo peb hmo tom qab xwb, kuv mam li rov qab mus tham nws, kuv xav tias kuv rov qab mus tham nws kuv mam ua twb zoo hais thiab kom wb rov qab los khwv ntis vim kuv rov qab nco nco nws thiab mob mob siab rau nws li. Ua cas kuv mus txog vaj tse nphab tsum, hu hu los nws tsis teb li lawm, kuv hu thiab hu ces tsis pom nws li lawm. Kuv mam li mus noog nws tus phooj ywg ces nws tus phooj ywg hais rau kuv tias, Yau, koj tus hluas nkauj Maiv Thoj ko twb mus yuav txiv lawm os. Ua rau kuv poob siab nthav mob siab tshaj plaws lub sij hawm hnov tias koj mus yuav txiv. Kuv tias, Ua cas koj ho yuav txiv? Nws qhia rau kuv hais tias koj muaj me nyuam es koj twb mus yuav txiv, koj mus yuav koj tus hluas nraug lawm. Kuv mob mob siab tshaj plaws, ua cas lawv tuaj tham koj tau ib lub hlis xwb es koj tiam sis muaj me nyuam lawm, es kuv tham koj tau tsib lub hlis no koj twb tsis muaj, es yog li cas thiab? Es koj tus me nyuam ntawd yog lawv tus los yog kuv tus tiag? Kuv tseem xav li no tsuj tsawv rau hauv nruab siab, mob siab tshaj plaws tias yog yus txoj niag kev lim hiam, lub siab hlob, tsis hlub, tsis paub khaws koj cia xwb. Yus tau thooj kub los yus tsis paub tuav, yus nyiam muab thooj kub coj mus pov thooj quav. Thaum kawg ces lawv nqa yus thooj kub mus lawm ces yus thiaj li tau ntsia ntsia kho siab khuav li no xwb tiag. Kuv nim xav zoj hais tias ntshe koj yeej muaj me nyuam lawm tiag, koj thiaj li taij kom wb sib yuav. Kuv tseem nco ua ntej no kuv yuav muab koj tso, koj taij taij kom wb sib yuav tas zog. Los kuv cem cem koj, kuv tias yuav ua tus dab tsi, wb tseem me tag npaum li no es yuav mus noj av los? Thiab kuv hais rau koj hais tias kuv txom nyem tag npaum li no, kuv yuav cas muaj nyiaj qhov twg los ua wb rooj tshoob, wb sib yuav tau wb yuav ua li cas? Koj hais rau kuv hais tias txom txom nyem los tsis ua li cas, txom nyem los tsuas yog tej laus lub neej xwb, twb tsis yog wb lub neej ne. Wb sib yuav tau es kuv mam li loj npab hluas mus nrog koj khwv mus nrog koj peem. Kuv ntseeg hais tias heev kawg 30 xyoo xwb wb lub neej yuav tsum muaj lawm, es kom wb sib yuav. Koj taij taij kuv tas zog los kuv tsis kam yuav koj, koj nim taij quaj taij quaj. Kuv hais rau koj, lub sij hawm ntawd qhov kuv tsis yuav koj tsis yog tias kuv txom txom nyem es kuv yuav tsis tau, tab Tab sis vim lub sij hawm ntawd vim kuv lim hiam dhau lawm, kuv txoj kev ua hluas tsis tau txaus, kuv xav hais tias kuv lub neej tsis tau kawg rau koj, kuv thiaj li tsis yuav xwb. Yog tias tau rov qab ntshe hmo ntawd kuv yuav muab koj coj mus kiag, ntshe niaj hnub nim no kuv twb tsis khuv xim. Es hnub no mam li los zaum txhos caug txheem taub hau nco txog koj tej lus puag thaum ntawd koj hais tias kom wb sib yuav no mas. Xav rho taub hau coj mus tsoo tej ncej xi mas, xav rho roob rauj rau taub hau lawm xwb os. Tam sim no koj mus ua neej es koj zoo li cas, koj puas nco kuv los tsis nco? Koj rog los koj yuag, koj dawb los koj dub, koj muaj nyiaj los koj txom nyem, ua cas kuv niam noog tsis tau koj moo li lawm? Yog koj tau hnov zaj dab neeg ntawm no, qhia rau koj hais tias kuv tseem nco nco koj tas zog ua neej laus tas no los siab tsis qhuav dej plawv tsis qhuav ntshav. Kuv xav hais thov txim rau koj. Zaum no ces yog hais thov txim puag hauv nruab siab tuaj tiag tiag lawm tsis zoo li yav tag los. Nyob li ntawm kuv ces kuv twb los tham ntau muaj ntau tus hluas nkauj tom qab no, sim muaj sim txaus lawm tab sis tsis muaj ib tug thooj li koj li lawm. Es kuv mam li los yuav tau kuv tus poj niam lawm. Kuv tus poj niam yeej zoo zoo kawg, wb yeej sib hlub kawg, wb twb los yug muaj ib tug me tub lawm. Tab sis tshuav ib qho es tsis thooj li koj, tseem nco nco koj tas zog. Thaum yus laus no lawm ces yus mam li xav tau mam li xav tawm hais tias sim neej no txoj me kev plees kev yig no tsis leej los yeej tsuas zoo thaum tshiab tib yam nkaus xwb, thaum qub lawm ces yeej tsis zoo luaj twg lawm. Yus los yeej ib yam nkaus, yus thab xav lawv xwb, yus tsis nco qab xav yus tus kheej tias yus los tsuas zoo thaum tshiab rau lawv thiab xwb. Es txoj kev hluas ces mam li txaus rau yus, thaum no ces twb lig lawm. Mam li paub hais tias txoj kev ua rau yus nco poj niam heev heev lub sij hawm ntawd mas yog txoj kev plees kev yig ntag. Tab sis txoj kev uas yuav rau yus hlub nws, yus nco nws thiab yus xav yoog, xav nrog nws sib sau los ua lub neej mus kom ntev ces yog nws tus cwj pwm, nws lub siab lub ntsws, lub ncauj lo lus, tus ntxhiab tus pa cev nqaij daim tawv, tsis yog nws qhov chaw ua neej ntawd. Es txawm niaj hnub nim no koj yuav tsis nco kuv, yuav nco kuv los tsis paub lawm os, tab sis qhia rau koj tias tseem nco nco koj. Kuv tseem xav ntsuj ntsoov hais tias seb puas muaj ib hnub es ntuj rov tig koj diav, koj yus mus yug tau tub es kuv mus yug tau ntxhais, los yog koj mus yug tau ntxhais es kuv mus yug tau tub es wb seb wb tshoob kos puas rov sib sua, puas tau rov ua poj cuag yawg cuav. Txawm tsis tau sib hlub ua nkauj nraug dua lawm los thaum ua poj cuag yawg cuav cia kuv tub tuaj yuav koj ntxhais, kom wb rov sib txheeb rov tau sib pom dua cia rau mam sib hlub tas li poj cuag yawg cuav rau yav laus. Es tsis tau hlub koj los mam li hlub koj me ntxhais, tsis pub kuv tub ntaus koj ntxhais, tsis pub kuv tub ua siab phem rau koj ntxhais, pauj rau yav thaum ub uas kuv ua rau koj lawm me nkauj Hmoob. Es ua tsaug ntau nawb tus me phooj ywg koj zaj me dab neeg. Mloog los mus lawm mas kuv lam yog txiv neej xwb tab sis kuv mam haj cav npau taws dua koj ib kuag ib kuag, niag tsov tom qa niag siab pem tsov tom lim hiam. Yus zoo nraug lawm mas nim khav tias yuav lim lawv hlias rau ub rau no, tham zoj tus pem tham zoj tus nrad ntag. Yus twb muaj yus hluas nkauj zoo zoo tom no lawm los mus txog ntua rau tom tej xwb mas, sab me tes lauj mas niam plhws ntshis yus xoo me plaub hau rau ub rau no qaij leg mas hnav lub me ris dais pawg tsawv thiab mas haj cav tias kuv mas nraug xwb nraug xauv tsis tau muaj dua hluas nkauj li no, tsis tau pawg xauv dua li ntag. Ntsib kiag tus hluas nkauj twg los niam thab rhuav xwb ntag. Yus khav tias yus zoo nraug mas nws mus txeeb zog lawv tej hluas nkauj coj los mus tham, nws mus nyiag tham lawv tej hluas nkauj li lawm thiab ntag. Cov nyuag neeg zoo nraug li ntawm no mas xav txog mas kuv yeej tseem cij kawg nkaus rau li thiab. Tham txog thaum twg mas kuv yeej tseem npau taws kawg li. Lam dag xwb os, peb tib neeg nyob ces nyias yeej muaj nyias ib lub neej txaus txaus tu siab thiab txaus txaus mob siab li no. Es txawm li cas los tsuas thov kom koj thiab koj tus hluas nkauj neb seb puas tau rov qab los sib ntsib dua nyob rau yav laus, es seb neb puas tau los ua poj cuag yawg cuav li koj hais xwb nawb mog. Es ua tsaug ntau rau koj tus tswv dab neeg uas koj tseem tso siab muab koj zaj dab neeg no tuaj rau kuv piav thiab. Ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv uas nej caum txhawb nqa kuv los txog ntua rau lub sij hawm kawg nkaus no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus rau yav tom ntej. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lwm ntu, mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.